Cholinai. Bubagra. Chorilam Tipra Mothani saktharmung bai miya horni sanja jorao mosal misil khlaijakha. Pushpabonto Palace no Taj Hotel no rwna naimani no chajakya wngwi kasunani bagwi o choba. Chobao manjakha Chorilam district ni Tipra Mothani President Buddha Debbarma, tongkha MDC Uma Shankar, tai uni Chorilam ni MLA Subodh Debbarma no khobwi juda juda Tipra Mothani neta rok. Tini Chorilam Assembly ni wngwi khe o jaga chini YTF organize khaina khe chwng o jaga o chini bazar o musun rally khaikha. O musun rally no chwng chini Pushpanta Place no twina khe kitingwi khe musun rally khaikha. Tamni hinkha hwnkhe Tiprasa ni itihas aswk bosor romwi khe je kono party phaithwng, je kono rajnitik bodol phaithwng, Tripura haste o tobo Tiprasa rokni hukumu mukumu no swkangma digi thangwi tongo. Tamni hinkhe norok sai manna, norok jara nugwi tongnai, tei si tongnai, jotono sai manna, thangnai ni aswk hachal kok se thangnai kok sanai, chini, tam sanai, Astubal math no tam swnamjakha tabuk Swami Vivekananda Moidan. Tei aboni logio tongo, chini Ujjayanta Place ni bwskango mangthong kwnwi. Chwng siniya nukya, abo hai borokni mangthong ah jaga berajak tongo. Abo wngkha chini Tripura rajyo o chini Tiprasa ni bagwi kunu oitihaso swijak kwrwi. Abo haini bagwi khe chwng tini haino hai chini Tiprasa rokni chini hukumu mukumu no swkangmana digi thangwi tongkha. Agini kwcham Raj Bhavan, Pushpanta Place, abono swbainai khe bwskango hotel tangjaknani, tei five star hotel tangnani bagwi khe rwnani hwnwi khe chwng kok khnakha. Abono twini khe chwng kitingwi khe chwng tini selengmung janagwi khe chini musun rally khaijakha chini Bisramganj hati o. Abo omo hai khe jodi khaijak tongkha hwnkhe chini Tiprasa rokni thinango tam tongnai, chini Tiprasa rok bo jaga kwlwgwi tong. Rajo tabuk jotono saimano, 25 tarikh o chini chwng kisa khobor mankha, chini Pushpabonto Place, jeta Governor House kwcham, a kwcham Governor House no swbainai a jaga Tata Group, hai khe ba Taj Hotel no five star hotel swnamnani bagwi Rajya Sarkar porikolpona nai tongkha hinwi chwng khnakha. Aboni bagwino chwng tini abono selengwi, abono chwng deny khlainai, oppose khlainai, chwng tini o jaga mosal rally khlaio. Tamni hwnmale chwng agini simi nukjak, chini Tripura o haste o, chini Raj amalni, chini Sri Sitini, chini heritage, chini oitijjo je bahi, chini je building rok tongmano, kaisa kaisa khe swbainai, chini jagani bumung change khlainai, unnoyonni namoi, chini itihasno bikrito khlaimani chwng nukjagwi tongo. Aboni against no chwng tini omo mosal misil khlaio, chwng nukha, agi je wngmani wngwi thangkha, chwng tabuk tei wngnani rwliya, obo Tipra Mothani clear cut tei clear saklaimung. Jodi no tomung no chini o misil no nugwi nai Rajya Sarkar omono mwthakya hwnkha hinkhe Rajya Sarkar bo ter man glak, India government ter man glak, Tipra Motha o hao tamo choba khlai man, tamo wngwi man. Haini bagwino chwng tini husiari rwnani muchungo Rajya Sarkar no, nongni o podokhep no phat phat phirogwi nanani bagwi nai. Chwng o jaga five star hotel khlainani bagwi birodhiya, oro hajar star hotel phano swnamwi tongni, kintu chini Raj amalni oitijjo je bahi building tongmani, je heritage, je historical place no swbainai, chwng kunu mungsa wngnani rwglak, omo chini Tipra Mothani clear cut tei chini Bubagrani dagimung. Abono oppose khlaino chwng tini Bisramganj kaisa sara Tripura gwnangwi khlai tongo, chwng tini Bisramganj Chorilam block ni YTF ni wngwi nai chwng oro protest rally khlaio. Dolni bisingo kisa kok achaimung hwnwi tongo, je mohai khe khlai lai phano kaisa kaisa kok sip chalai bani. Abono twiwi tamo rok sana muchungo? Dol kaisa ni bigwi bisingo da ang khnakha kisa chini sat jona MLA rok tongmani bisingo baksa baksa MLA omono khlaiya kho hwnwi nai. Jodio bo sorkarni spokesperson ya hwnwi bo khnao, abono ang oppose khlaio, je borok jekhane Rajya Sarkar gosiwi tongkha, chwng thik decision naiya kho, kintu porikolpona nai tongo hwnwi nai. Chwng decision nabai nai, o kokno protest khlai khe wngya, wngya sini no chwng protest khlaina nango, saimana nango, bono sana nango. Karon kaisa Rajya Sarkar siddhanto nai maman pore abo kisogwi phainani belai no kothin. O jaga jodi sat jona MLA ni bising kuno khoroksa MLA ba khoroknwi MLA omono sai tongkha hwnkha hwnkhe ang bono hwnai kaham khe study khlainai, kaham khe swrwngwi. wngwi kaham khe rajyo sorkarni tamo uansukmung porikolpona ang sio o MLA bo cabinet o bo ma habya, cabinet o tamo decision na abo bo siya, bo ereng khe kok sao. Ang oro sanan muchungo kaisa kok, chini borok rok bui bai sajak kha hinkhe no kuchu chai mo hai khe kok silchai tongo chini dol ni bisingo. Onekta chini para rogo mo hai borok tongkho je Delhi o dalan kotor kotor tongo, aro Lal Kella tongo, a jaga Agra o Taj Mahal naithok naithok tongo hwnkha hinkhe borok thangwi nugwi ya koni bagwi nai borok kwrwi hai ma tongo. Omo haino wngkha nai chini MLA ba chini kebo representative ba kuno borok daitw gwnang borok jodi omo hai kuno siddhanto naya kho, bo siya kho hwnwi nai siddhanto naya kho, omo hai kuno kok kwrwi. Haini bagwi next salo, puilani bwskangni salo chwng mo hai rokno bebagwi mane saimanwi siwi nai chwng chini bukhukni kok karikha hinkhe no chanai tei chini dophani bagwi chanai. Ang tini oroni bisingo o Bisramganj ni kaisa misil ni bisingtwino apamor rajyobasino abedon khlainani muchungo rajyo sorkarni je siddhanto namani chwng rajyobasi hisabe chini Tripurani historical palace, chini Tripurani oitijyo.